Okay, we have about half minute. Good morning, Jai Shri Krishna. Let's get started. Let's close the eyes, hands in Dhyan Mudra, back straight, relax shoulders. We will chant long Omkars for 1 minute. Om Shanti Shanti Shanti. Let's keep the eyes closed, join the hands at back of the body. You can interlock the fingers. Bow down to the Mother Supreme Earth. Raise both hands up over the body toward the ceiling. Inhale, come back up. Rub the palms against each other. Make them warm, generate Urdhra. Place warm hands all over the face and eyes. Blink the eyes few times in dark. Spread the fingers apart, slide the hands down over the face, gently open the eyes. And we'll do some light exercise, Sukshma Vyayam, specifically for the lower back and around the waist area. Inhale, raise both hands up, stretch the whole upper body upward. Exhale, twist the upper body to the one side, look back, align chin with the shoulder, keep pushing the knee forward. Inhale, back to center. Exhale to the other side. The palm at the back will help us keeping the upper body straight. Feel the twist, stretches. Inhale, come back. We'll do one more time, both the side. Try to stay in pose for at least about 7 counts. Inhale, back to center and complete onto the second side. Inhale, come back. Extend both hands on a side. Drop the right palm down on the floor wherever it reaches. Inhale, raise left hand up, stretch the left palm even further up. Exhale, bend sideways towards right side. Keep looking up into the ceiling. Keep pushing the left hand further down. Make sure the knee stays down. Inhale, back to center and to the other side. Same way, push the left hand up. Right hand up, then bend towards left side. Keep looking up. Inhale, back to center. We'll do one more time, both the sides. Do gently, do not jerk the body. Come back and complete onto the second side.
come back, and let's get into tabletop pose. Palms, knees, toes on the floor. We will do Marjaryasan, cat and cow pose. Deep inhale. As we look up, push the lower back up. Exhale. Look at the navels. Fold the elbows slightly. Inhale, up again. Spine will be downward arch. Exhale. Spine will be upward arch. Let's do a couple more times. Do with own pace. Do with breath coordination, with full awareness. Okay, once done, then get onto the knees and get half stand for the camel pose. Let's do full camel pose. As we inhale, raise the right hand up in circular fashion. Exhale, bring it back. Rest into the right heel. Inhale, left hand up. Exhale, bring the left hand onto the left heel. Then drop the head at the back, look into the back wall, and push the pelvis forward. As a general rule, pelvis should be crossing the knee line on the floor. Keep dropping the head further down, keep pushing the pelvis even further forward. And slowly come out of the pose, bring the one hand back at a time. And finally, straighten the trunk and stand up. Keep the feet 3 to 4 feet apart. Interlock the fingers. Raise both hands up, palms upside down. Deep inhale as we push the palms toward the ceiling. Exhale, bend sideways. Tiryak Tadasana, swaying palm tree pose. Keep looking up. Inhale, back to center. Exhale to the second side. Come back one more time. Come back and complete onto the second side. Come back. Next we'll do Kati Chakrasana. Spread the feet as far away as possible. Extend both hands forward, both arms parallel to each other, parallel to the floor. Deep inhale. As we deep exhale, just twist the upper body to the one side. Keep on following one palm all the way back. The other palm will go onto the other side shoulder. Inhale, back to center. We are not moving hips, legs, just the waist and above. To the other side. Inhale, come back. We'll do one more time. Come back and complete onto the second side. Come back and let's move in front of the mat and let's get ready for Surya Namaskar. And do 2 warm up plus 20 normal ones. Okay. Can stay in the front of the mat and stand up. All right. Music is shared, so let's roll the shoulders back and down and begin. Om Ravaye
मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृ सूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृ सूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ
नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये नमः ॐ सूर्याय नमः ॐ भानवे नमः ॐ खगाय नमः ॐ पूष्णे नमः ॐ हिरण्यगर्भाय नमः ॐ मरीचये नमः ॐ आदित्याय नमः ॐ सवित्रे नमः ॐ अर्काय नमः ॐ भास्कराय नमः ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः ॐ मित्राय नमः ॐ रवये
भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्य
सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ
आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। ॐ मित्राय नमः। ॐ रवये नमः। ॐ सूर्याय नमः। ॐ भानवे नमः। ॐ खगाय नमः। ॐ पूष्णे नमः। ॐ हिरण्यगर्भाय नमः। ॐ मरीचये नमः। ॐ आदित्याय नमः। ॐ सवित्रे नमः। ॐ अर्काय नमः। ॐ भास्कराय नमः। ॐ श्री सवितृसूर्यनारायणाय नमः। Good morning, Jai Shri Krishna. Let's shake up the feet, thighs, legs, hands to generate more activity within the body, more heartbeat, more pulse, more blood circulations. Whichever way you want. Some twisting and more relaxations. Let's lay down in Shavasana. Full relax, complete rest. Let all the body parts, muscles, joints be on their own on the gravity. Deep breathe in, deep breathe out few times. Then let the breath become natural, normal. Feel the body weight and be aware that how it get transferred to the floor. Scan the body internally to see how we feel within. Moving the awareness body part by body part from head to toes and toes to the head, making the round trip for 3 full minutes, and time starts now.
Last 10 seconds to bring the awareness back to the head area if you haven't yet already. Bring feet together, wiggle the toes, squeeze and release them few times. And move them side by side. Turn the head also onto both the sides couple of times. Then give body a big stretch, Yastikasana, stick pose. Push all the toes into one direction and hands into opposite direction. Pull, stretch, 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 and relax. Bring both hands sideways, palms facing down. Hold at the knees, heels at the hips. Deep inhale. As we deep exhale, drop both knees together on the floor towards left. Turn the head towards right. Do everything with closed eyes. Inhale back to center. Exhale to the other side. Both knees on the floor towards right, head towards left. Push the palms into the floor to feel the better twist. Inhale back to center. Now lift the feet a little bit up. As we exhale, drop the folded legs on the floor towards left, head towards right. Inhale back to center. Exhale to the other side, both folded legs on the floor towards right, head towards left for a few seconds. And bring the whole upper body also towards right. Inhale, exhale a couple of times. And gently, using the elbows and palms, come back into any sitting posture. Continue with closed eyes. We will do inhale and exhale on left. Make a Vishnu Mudra on right hand. Using the thumb tip to continue blocking the right nostril. So we will deeply inhale on left and deeply exhale on left. Chandra Nadi Pranayam for a minute. Conclude when we breathe out on left. Inhale, exhale, normal. Relax both hands. Both hands into Dhyan Mudra. Back straight. Relax shoulders. Deep inhale and we will chant one long Omkar. And feel the vibrations. Om Shanti Shanti Shanti. Rub the palms against each other. Make them warm, generate urja. Cover the whole face and eyes under warm hands. Move the palms over the eyes. Gently massage the eyelids. Make the cup of the palms over the eyes and blink the eyes few times in dark. Spread the fingers apart and slowly slide the hands down over the face. Gently open the eyes. Rub the palms one more time. Place them on top of the head, back of the head, neck, shoulders, arms, trunk, legs, back, throughout the body to spread the energy within. Hari Om Tat Sat Shri Guru Pyo Namaha. Good morning, everybody.
And happy Friday. Friday, isn't it? Happy Friday. TGIF, thank God it's Friday. Okay, let's take a screenshot. Today we have 18 people. પછી બધાને અનમ્યુટ કરીએ. બધા આપણે 10 મિનિટનું ટાઈમર છે. બધા આપણે આમ સામે આવી જઈએ. Let's turn the camera on, Padmaben. And I'm going to take the screenshot. After a long time we have that big audience. Okay, where is the timer? નહોતું લેવું, મારે ટાઈમર લેવું હતું. Oh yeah. Okay, 10 seconds. Keep looking at towards your camera. Did not work. What a shame. Okay. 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 One more time. Oh, only 3 seconds. Let's get ready. Done. All right. Now you can move. Perfect. Chalo, I got the cut. એક connection left થઈ ગયું હતું, પણ વાંધો નહીં. હવે બધાને અનમ્યુટ કરું છું. ને અમારી જોડે છે વગાસિયા કપલ. અમારે એવું છે કે મહેમાન આવ્યા મળવા બેસાડી દીધા દળવા. આપણે એ રૂલ છે કે મહેમાન સૂર્ય નમસ્કાર યોગા કરે મારી જોડે તો ખાવા મળે સવારે. હા, બરાબર. અમુક તો મહેમાન આવતા જ નથી. તમારા રૂલ ની પહેલેથી ખબર પડી ગઈ હશે એટલે નહીં હા, આવતા. પણ આપણે એ મહેમાન આવ્યા ભલે આવ્યા, આપણે આપણો એને જોઈન્ટ થવું હોય થાય. નહીંતર ઘણી વાર એવું બને કે મહેમાન સુતા હોય અને આપણે આપણું સેશન ચાલુ હોય, એમાં બાંધછોડ નહીં. ચાલો, થેન્ક યુ. થેન્ક યુ બકુલભાઈ. જય શ્રી ખાલી એટલા કૃષ્ણ. માટે વાત કરું છું કે આપણે બહાના કાઢવા હોય તો આપણે મળી રહે કે આજ નહીં, એમ આજ નહીં સૂર્ય નમસ્કાર થાય. મેં પણ આ વર્ષે બહુ બહાના કાઢ્યા હો. હેમાબેન થેન્ક યુ. મારે સવારમાં ઘણી વખત તો 5 મિનિટની વાર હોય ને મેસેજ કરો હેમાબેન તમે કરી નાખો સેશન. અને એવું કે એ ક્યારેક ક્યારેક એને ગાપચી લાગતી હોય ને, પણ જયારે એને ગાપચી લાગી હોય ને ત્યારે મારે જરૂર જ ન પડી હોય, ત્યારે મારે જરૂર પડી હોય ને ત્યારે અવેલેબલ જ હોય. દક્ષાબેન બી હમણાં ઓછા હોય છે એટલે થોડોક બિઝી છે, ગ્રેન્ડસન માં બિઝી છે હમણાં. જય શ્રી કૃષ્ણ. જય શ્રી કૃષ્ણ. કેમ છે મહેમાન? મજામાં? એમાં આમ સુરત થી છે, આમ જુનાગઢ જિલ્લો ભેસાણ તાલુકાનું ચુડા ગામ. બરાબર. ગમે છે અમેરિકામાં? હાઈસ્કૂલ બની. હાઈસ્કૂલ Oh, ભણી? nice. કોલેજમાં એ હું મોરબી ગયો, એ નડિયાદ ગયા. અને ચતુરભાઈ તમે વિદ્યાનગર. હા, અમારે એ જ વખતે આ નડિયાદ થી કર્યું એમણે બી. બરાબર. ચુડાના ઘણા વિદ્યાર્થીઓ હતા તે વિદ્યાનગર બી. કાસિયા અને સુદાણી. Sorat, right? ચુડા સોરઠ. હા, Sorat. મોટું ગામ. સુડાવડ નહીં. ઓકે, સુડા. Chuda Sorat kid. ચુડા. ચુડા સોરઠ. Yeah. કોરાટ નહીં હતા.